ไม่ได้ ไม่ได้สตรีมมานานแล้วจริงไม่ได้สตรีมแบบปกติแบบมานานแล้วแป๊บนึงสวัสดีทุกคนด้วยนะตอนนี้เราอยู่กับ Hogwarts Legacy เหมือนเดิมแล้วซึ่งเราไม่ได้มาเพื่อเล่นเควสสักกันในวันนี้เรามาเพื่อเล่นเควสรองนะฮะนั่นคืออย่างเดียวที่ต้องรู้ Hello, Sophronia. That was quite the quiz you gave me. What are you up to now? Good test of one's knowledge, isn't it? I'm actually working on something equally interesting, but need help from a fifth year, so it's good you came along. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time, even taught at Hogwarts, briefly. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, third years aren't taught. And you're a third year, so... aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? มุมและเงาที่ส่องไปที่หน้ากูนี่แบบHow did Herodiana Byrne become famous by casting Depulso? She once saved orphans from a wild grafthorn by banishing it over Stonehenge. That's on Salisbury Plain. She once banished a meddlesome dark wizard all the way to Durmstrang while she was in the Alps. That one may have been exaggerated, but lots of the stories about her certainly aren't. เช็คเสียงกันเสียงเรามีเสียงเกมมีโอเคก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร What ended up happening to Herodiana Byrne? In her later years, she taught at Hogwarts, but only for a short while. Just long enough to build a secret hall, it appears. Then one day, she just disappeared. Some say she actually banished herself. No one knows for sure. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. Suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. Free Yaori ตอนนี้น่าจะปรับอะไรสักหน่อย Just trying Pardon me, is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. หรอ Anyway, ก็คุณผมต้องทำความรู้จักกับคุณไว้ใช่ไหม Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. I have actually done it. Is it really that important that เรา the ทำไป bells แล้ว go อะ back up? Is it really that important? They're part of the school's history.
Those bells likely told a young Merlin that he was running late to Charms, or called Ignatia Wildsmith to dinner. We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. It's certainly an odd decree, even for Black, taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps. That's all he does in his office, you know. But then I heard... Can you keep a secret? I can. I heard from Alice, who heard from Ollie, who heard from Eugenia, that it's because the bells reminded him of his wedding day. ตีอะไรต่อนะ Breaks out in a sweat every hour on the hour. But mum's the word. If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell Tell tower, Adelaide just I above did me. this for you. You're certainly of more Thank help you. than Adelaide. อ้อย I imagine the bells are just inside in the bell tower. อ๋อเราทำไปแล้ว กลับมาใหม่เนี่ย กู The ทำเสร็จแล้ว bells are back up, Evangeline. Ah, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means, for me and for Hogwarts. I did this for Adelaide Adelaide of course bitch get the fuck out อะไรวะเนี่ยนี่อะไรเต็มไปหมดเลยไม่ได้เควสเต็มไปหมดเลยโกโก้อ๋อโอเคทำไปหลายอันแล้วอันเนี้ย This must be the entrance to the Hall of Herodiana. โถงแห่งโคโรเดียนะแบบหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะเวลาขั้นแรกหลังจากที่แบบเราเปลี่ยนหูฟังมาก็คือพอหูฟังมันครอบหูหนักเท่าเดิมแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเสียงตัวเองได้ว่ามันแบบเอ๊ะนี่กูกำลังพูดเสียงดังแค่ไหนหรือกูกำลังพูดเสียงเบาอยู่ Holy shit Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was. Fast away แล้วเราต้องทำอะไรกับมันอันนั้นอะต้องยุ่งกับมันปะ I ยุ่ย see. The switch reset everything. Good to know. อ๋อขอบคุณที่บอกเราใช้อโลฮามอล่าได้ไหมไม่ใช่นี่มันลิเกเดียมลาวิโอซ่าพี่พอโซใช่ใช่นี่หรือผมต้องทำอะไรอีกมีอะไรอีกไหมไม่มี That chest looks interesting. That wasn't too hard. Wonder what's next. Accio. Depulso. Accio. โอเคDepulso. Accio.แค่นั้น I think I'm getting the hang of this now. Just one left. เย้ยอ๋อโอเค sorry
กล่องอยู่ติดตรงนี้อะไรอ๋อ Depulso. คุย Accio. Depulso. Then we pull ไหนวะ Accio. ยังไงต่อวะถึงเหรอไม่ถึงอยู่ข้างบนมีอะไรไม่มี Depulso. ฮะแดมมันก็มีกล่องอยู่แค่ที่พักได้อยู่แค่2 กล่องหรือมันมีกล่องแอบวะไม่มีมันก็พักได้อยู่2 กล่อง Accio. แล้วขยับได้2 อันยังไงเราก็ต้องเอาอันนี้มาเพื่อให้เรากระโดดข้ามไปที่ตรงนั้นได้แล้วเราจะข้ามไปตรงนั้นยังไงมันหออ๋อไอสัตว์เอ้ย Accio. That's the last of them. Seems I was a match. And this must be the last piece of Herodiana's ensemble. It is remarkable. No wonder Sophronia wants. ก็ไม่ได้ยากนี่ เฮ้ยสูตรอะไรอะพี่พิสูจน์อะไรอยู่คนเดียวนี่คืออะไรบุหรี่สมัยบุหรี่ยุคเวทมนต์ บุหรี่แห่งโลกเวทมนต์ยังไม่ถึง If it isn't the Do you ever wish you could ride a bit? Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? Of course. Behold. Oh, how Behold grand! You'll look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. โคตรบายจง You're my second favorite hero. thanks My cousin was transfigured. Took hours to get to come out. I've always said that travel broadens the mind. I wonder. แล้วเราแม่งก็ยังมีเควสอยู่ในนี้ แม่งมีไม่ยั้งเลย ห้องนี้คือมึง คือถามจริงนะ คือมึงจะห้องไอ้ room of requirement นี่คือแบบ คือเราจะเอาให้มันแบบสเกลใหญ่ขนาดไหนพูดเหมือนแบบทุกคนแม่งจะต้องแบบหลังเล่นเกมนี้จบแล้วจะต้องแวะมาที่ห้องเนี่ยใช่ไหม Deke has some exciting news to share. Hello, เควสห้องนี้ Deke. แม่งเยอะมาก Professor Weasley said you had an idea.
Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? Mm-hmm. I wonder if it belongs to the phoenix gnat he mentioned. The one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile คือแบบ hands. ไม่มีเควสอยู่ Deke ใน is ห้อง not นี้ไม่รู้ sure กี่เควสแล้ว why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. ไม่มีเควสเปิดอันนี้ไม่มีเควสอันนี้ไม่มีเควสอันนี้ไม่มีเควสอันนู้นไม่มีเควสอันนี้ด้วยเอาอันเดียวกันโทษ Search for the cave Oh my ไหนวะอันนี้ปะนี่ควรจะเคลียร์แบบแค่พวกเควสหลอกให้มันแบบแต่เราคงไม่ได้เคลียร์แบบเควสลองทุกอันก่อนจะจบเนื้อเรื่องหลักก็คงจะเวิร์กเกินไปอาจจะแบบเคลียร์เท่าที่แบบให้มันรู้สึกไม่ลกหูลกตาแล้วค่อยแบบเล่นเควสหลักแล้วพอจบไปแล้วก็เดี๋ยวในช่วงก็คงจะแบบเอามาสตรีมทำเควสหลักเคลียร์อะไรไปนี้เรื่อยๆแบบเคลียร์ไปพาง These rocks have seen ต่อ better ให้แบบ days. จบซีรีส์นี้ไปแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเล่นอะไรจริงปะแบบช่วงนี้รู้สึกไม่มีอารมณ์เล่นเกมคนเดียวไม่มีอารมณ์เล่นเกมแคชชวลโอ้วอตเอพิกอะไรที่แบบเราสตรีมไปเอาบ่อยเขาแบบช่วงนี้เพื่อนเราก็เล่นแอลเยอะก็แบบก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเมงแต่แบบในความเป็นจริงไม่รู้จะเล่นอะไรด้วยซ้ำอ่ะ ไก่สัตว์ crash ฉันผิดอะไรบังอาจมา crash ใส่หน้าฉันได้ยังไงใจร้ายมากเนี่ยเกม crash เฉยเลยงงได้ไงเนี่ยกูแค่จะเข้าถ้ำฟินิกซ์แม่ง crash ชนะงงนะฮะงงนะไม่ได้นะไม่ตลกเลยนะ2 ครั้งแล้วนะที่แบบ crash อย่างเงี้ยซึ่งแบบก็คือตอนแรกจะพูดว่า crash แค่บนสตรีมแต่แบบเราก็ไม่ได้เล่นนอกสตรีมด้วยว่ะ แต่ครั้งแรกพอเข้าใจได้ว่าแบบเหมือนเราจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันแล้วมันไม่โปรเซสไม่ทันแต่ครั้งนี้กูแค่เข้าทับนะกูไม่ได้ทำอะไรผิดกูต้องโหลดเชดเดอร์ใหม่เลยสักครู่นะฮะไม่สตรีมมันดูไม่ขึ้นจอก็ขึ้นดีกว่าเพิ่งขึ้นโอเคยังไม่ถูกต้องโอเคนะ
เอาจริงๆตอนแรกเราคิดว่าแบบเราจะตัดไม่ทันหรอกจริงๆแบบเราจะไม่มีวันตัดเป็นซีรีส์ทันสตรีมของเราเพราะว่ามันเยอะมากเยอะแบบเยอะสรุปคือตอนนี้ ตัดทันแล้วเพราะว่าเล่นน้อยเกิน แบบตัดเสร็จหมดแล้วตั้งแต่แบบตัดเสร็จหมดแล้วถึงช่วงที่แบบสตรีมล่าสุดของเราซึ่งแบบกว่าจะได้ตัดอีกทีก็คงแบบน่าจะอาทิตย์หน้าเพราะว่าก็สตรีมนี้เราไม่ได้มาเล่นเควสหลักอ่ะเนาะแต่มันก็ใกล้จบแล้วแหละใช่ไหมแบบเราเหลือแค่บททดสอบหนึ่งก็คงจะไปทำเสร็จแล้วก็สู้กับบอสแล้วก็เรียบร้อยเป็นอิสระโลกนี้กลับเข้าสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รักษาน้องเซบาสเตียนเป็นแฮปปี้เอนดิ้งสัตว์เอาแต่ถ้าไม่เปิดฟูลเฟรมให้กูนะแล้วถ้าไม่เปิดฟูลเฟรมให้กูนะ ไม่เปิด เรื่องตลกอย่างหนึ่งตอนหลังจากที่เราได้สตรีมแอลมาค่อนข้างเยอะขนาดนั้นเลยหรือเปล่า รู้สึกเล่นแอลแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองปัญญาอ่อนขึ้น รู้สึกเหมือนเกมมันบั่นทอนจิตใจเรามากเกินไปหน่อยเล่นดอทมันดีกว่าจริงเล่นแอลทำให้คุณปัญญาอ่อนแต่เล่นดอททำให้คุณแข็งแกร่งดังหินผา Travel broadens the mind. ประสบการณ์ตรงครับยืนยันได้ ให้ที่ฝึกงานนะครับพี่เกียร์ได้แล้วพี่ชิวป้าแกอะไรวะจับสัตว์ตัวไรมันนี่เฟลอแหลกไหม Professor Howard will never believe this. ไปเฟิร์มไหนครับเป็นเฟิร์มเล็กวะโอเคเฟิร์มใหญ่เขาไม่เอาอย่างไรก็ต้องทำมันกดเซฟแบบกดเซฟก่อนอันดับแรกเอาแล้วนะ ไอ้เกมนี้อ่ะเกมคราชไอ้สัตว์ไอ้ฟินิกโว้ยไอ้
ฟินิกเวนจะทำไงอ่ะเล่นเควสนั้นไม่ได้อ่ะ เล่นเควสนั้นไม่ได้แล้วทำไงอ่ะแตกอดเล่นเซิร์ชแป๊บมันก็ไม่เด็กขึ้นเควสบอกไม่เห็นมีคนมีปัญหาเลยเราคือแบบกดเข้าดันฟินิกแล้วแบบเด้งผิดอะไรไงเจอแล้วแต่ส่วนใหญ่เขาเป็นกันที่ PS5 นะ เราเป็นที่คอมแล้วทำไงอ่ะไม่มีวิธีแก้ปัญหาไม่มีคนคุยกันอยู่เรื่องนี้อยู่มันกระจึงหนึ่งเล่นคุยได้อื่นเนาะตายละยังมีบั๊กอยู่อีกเหรอเกมเนี่ย นี่มันกี่เดือนละนี่มันกี่เดือนแล้วอีเหี้ยมึงยังจะมีกลิชอยู่ในเกมอีกชิบหายเล่นเควสอื่นกันแล้วเกลียดเสียงสักพักแม่งกูเข้าดันไหนไม่ได้เลยงงนะเดินเข้าไปอีกรอบเวลาโคตรเสียเวลาไปเอาเล่นคุยอื่นก็ได้ไปไหนไปไหนวะนะฮอกวอตส์ whatคือแบบถ้าพูดตามตรงก็เบื่อก็คือแบบก็เริ่มเบื่อฮอกวอตส์ใช้ได้แล้วอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใช้ได้เลยความเบื่อนะตอนนี้บอกกูเลิกขี้เกียจเล่นละกูเล่นไซเบอร์พังถึงแม้แบบยอมรับว่าไซเบอร์พังไม่ได้สนุกขนาดนั้นตอนเล่นนะแต่แบบเฮ้ยไม่ยังดีกว่าฮอกวอตส์วะไซเบอร์พังมันแบบมันเป็นเส้นกาวแบบเส้นตรงยาวๆไม่ขึ้นไม่ลงแต่แบบฮอกวอตส์คือแบบขึ้นปรี๊ดตอนมาครึ่งแรกแล้วก็ล่วงมาอ้าวไหนวะกูต้องไปไหนสรุป outside of the Slytherin common room อ้าวดอกก็ในฮอกวอตส์เนี่ยแล้วมันไม่ให้กูเข้าไปโอ้
แต่เวลาชีวิตกูชิบเป่งเลยหรือเป็นเพราะเราตั้ง DLSS เป็นออโต้อะเกี่ยวไหมเล่นวีเอ็มวิ่งอีกกูเฮ้ยแล้วแค่ไปตรงนั้นกูต้องอ้อมขนาดนั้นเลยเหรอจริงปะเนี่ยใครออกแบบโรงเรียนถามจริงใครออกแบบไอ้สัสมันก็เก๋ดีนะแต่แบบไกลไปเปล่าไม่ตกเว้ยเอาทีหลังเสียเวลาพอแล้วRevelio. แต่เรามีเวลาให้กองสมบัติเสมอ และนี่คือ common rule ของ Slytherin ไหนวะจะบอกมันเข้ากำแพง You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told you none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. ก็คือเซบาสเตียนโน้มน้าวออมนิสไม่ได้เขาไม่ยอมบอกอะไรสักอย่างที่เราต้องการรู้ให้ยอนก็เลยบอกว่ากูเอง Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. I know right รีบเดินได้ปะเซบาสเตียนกูจะกิ้งไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ข้ามไม่ได้เศร้าว่ะแล้วมินิสพร้อมละพร้อมเจอดราม่าละ There he is. Good luck. เอางี้ก่อนจะขอปรับทุกอย่างปรับอันนี้เป็นเหมือนเดิมกันCSS quality เหมือนเดิม probably the best or at least I like it the most What are you Hello doing here? เสือก Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk.
Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope มาวะสำเร็จ we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads Confringo! are better than 1. It's 2 heads are better than 1. นี่ Something's happening. I hope we're ready for this. surely เอาไปไหนวะทำนี้โอเค Dark, ominous corridors. แปลว่าเราก็หาสคริปโตเรียมอะไรที่เกี่ยวกับมืดมนต์ดำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับครอบครัวของออมินิเซง Looks like a locked door. กูต้องมาซ่อมอีกนะ May want to look around. นี่อะไรเก็บโน้ตกูไม่อ่าน A journal entry, signed by Noctua Gaunt. The rubble formed a relief of a Somehow, person facing JD. a snake. That must be the voice I hear. hello You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak Parcel mouth to แปลว่าอะไร snakes. ว้าว Nearly คุย all กับกูได้ known เหรอ parcel mouths are งูนะ descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. let's I go can't believe I'm doing this. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. พูดภาษา Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us. พูดบ้าง Never mind. There's no No. clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most Lumos. likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than 1 gate ahead. Then Well, man. look closely at each gate for clues. แล้วคุณป้าอาจจะติดที่นี่ก็ได้ติดอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนี่ไงเห็นไหมมันก็มีโน้ตอยู่ซัสนาริบริสุทธิ์เรนมินิทอกวอดเดนเฟรชันลูสไมเวย์เรื่องรักกันก่อนดิสเนนเจเฟียนไปคำโอเค This the dial requires What the- focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. เดี๋ยวบอกกูหน่อยว่าอะไรกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นอ้าว Sound good? Salazar Slytherin didn't make this easy. Bombarder! เอาผิดอัน Confringo! อะไรอะแล้วเราทำไงแล้วกูจะรู้ไหมว่าทำอะไรงัวหางงัว Looking rather dire, isn't it? You sound surprised. You're in a maze. Lumos. designed by Salazar Slytherin. ด้วยตกใจสัตว์ก็เพี้ยอะไรฮะมีอะไรอีกไหมโอเคเก็ตละวุ้นมาทำอะไรอันนี้เป็นรูปอะไรสักอย่างมีหางแล้วก็มีตรงวงสามเหลี่ยมตรงวงสามเหลี่ยมแปลว่าอะไรวะใช่นี่ตรงวงสามเหลี่ยม
Matching the symbols did open it. I was about to do that myself, but you got to it first. อย่าลายอ่ะ Nice work. นี่มีไรมีหนูด้วย Solve ahead. Search each corridor. It may not be obvious which leads where. เป็นพยักหัวกับปลาเฮ้ยนี่อะไร It's only been for rewarding a chance on the word and whole started regarding suddenly sended more than a body come. I know it. Okay. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. เปิดได้ยังอ้าวอ้าว Lumos. ไม่ได้หรออะไรวะงงหรือมันมีงูตัวต่อไปอ่ะไม่มี Lumos. Another gate. ชิบหายละ Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. ผิดนี่วะอ้าว Symbols. And there are symbols on the dial. เอาอันนี้ก่อนก็ได้วงกลมมีดวงจันทร์แล้วก็งูอินฟินิตี้ That sounded Lumos. promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. นั่นนี่โคเลย Confringo. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. I know but shut the fuck up Lumos. ปลาข้างบนสามเหลี่ยมข้างล่างโอเคแค่นั้นแหละ Another. ปลาข้างบนสามเหลี่ยมข้างล่าง easy Excellent work. ผมรู้แล้วป้ากูรู้แล้วป้ามึงโดนอะไรเอาไปนิดป้ามึงโดนงูแดกตายจริง Lumos. Spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Yep มาอ่านตอนสุดท้ายกันส่วนสิ้นความหวังถูกขังไว้ได้ยินเสียงกรีดร้องเราเห็นหน้าที่ถูกทรมานทางไปต่อมันก็เป็นแค่คำสาปที่ไม่สามารถที่ไม่ยอมยกโทษให้ถึงแม้ว่าฉันอยากจะร่ายมันฉันก็ไม่มีใครที่ฮะซาลาซาร์ สลิธีรินได้สร้างการท้าทายที่ค่อนข้างอันตรายมากเจ้าไม้ของฉันสู่น้องชายฉันจะเชิญเข้ามาที่นี่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามาหาฉันคนเดียวเขาจะต้องตายแน่ๆด้วยความแตกต่างของเราฉันหวังว่าเขาจะไม่เป็นไรหวังว่าเราจะได้จากกันด้วยดีกว่านี้ Ominous. A skeleton. ไง And ปาล์มบอก Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Calm fucking down. I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. Lumos. It's going to be difficult. Crucio ไง Crucio คืออะไรวะลืม You said you know what to do. Tortured faces on the door and หน้าตาที่ถูกทรมาน etched into the stone. แล้ว Crucio ที่ปักอยู่ตรง My หิน guess is if we cast ที่ฉันเดาก็คือถ้าเกิดว่าเราไล่ the door will open. คำสาปประตู That's นี้ why จะเปิด Noctua died. นั่นคือเหตุผลที่น้อง She เชอ had ร์ได้ no one to cast the ตาย curse on. จะไม่อยากจะไล่มันลงไป Ominous has the most experience with this. โอมินิส He should มี cast it. ประสบการณ์มากที่สุดเขา You ควร seem จะ to ได้ be นะ in Ominous's favor. Will you ask him about this? โ
วันนี้ดูชอบนายนะจะขอให้ได้ไหมมึงวะ You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. Okay. If it must be done, then one of you must cast it. ไม่เวิร์ก What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. มันไม่อยากได้ Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. คือมึง It's up to us. นินทาระยะเผาขนอะไรตอนเนี้ย Crucio, or I can cast it on you. Wait, ฮะ you didn't say you knew how to cast Crucio. Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Oh my god. You have to mean it to cast it. Then I will cast I it. want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Shit. น่ากลัวนะ行くぞ Ready? I'm ready. Sheesh. น่าจะให้มันไล่ใส่กูแทน Are you all right? That pain. I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Revelio. เนี่ยเหรอห้องที่บอกว่ามันเป็นห้องเขียนหนังสือห้องเขียนแล้วยัง Sebastian, Ominous. There's a book just here. Found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? No. Till I search everything. โอ้โหเลิกไม่แปลกลาก่อน แต่งน้ำด้วยนี่ไงคนที่ไม่เป็นชาติแล้วกูก็หยิบน้ำขึ้นมาแดกเลยอะไรเหรออ่ะไปดูเสร็จละ What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We shouldn't linger here. Let's find a way out, please. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. อุ้ย We could have died. We must swear never to do this again. คือแบบตอนแรกเราคิดว่าครูซิโอที่ให้ได้ไม่ได้ให้ได้ใส่คนเราก็เลยแบบเดี๋ยวกูได้เองแล้วมันก็บอกว่า
แล้วมันก็บอกว่า you have to mean it to cast อะเราก็เลยแบบเราน่าจะแบบมีนิดในการไล่เวทที่สุดแล้วใน3คนนี้แต่แบบไม่ได้คิดว่าจะต้องไล่ใส่เพื่อนตัวเอง I'm sorry แล้วเดินเข้าไปคนเดียวกลับคนเดียวปะ ที่เหลือเป็น NPC อยู่เนี่ยตลอดไป Ominous. About your aunt. What the fuck Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. โกหกแน่นอน I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. เสร็จแล้ว Revelio. Honestly, Duncan owes his reputation to you. ต่อไฟ Bombada. ต่อไฟกัน ไปต่อไปMonster World ไปหาเนตตี้ก็ไม่ไกลนี่แต่ทาวเวลเถอะกี่เดินถึงแม้บางทีเดินมันจะเร็วกว่าเหมือนคุณนั่ง ป้ายรถเมล์เพื่อไปลง1ป้าย เหมือนคุณนั่งรถเมล์เพื่อไปลงป้ายหน้าคุณเดินไปยังเร็วสักกว่าแต่ขี้เกียจ มันสิ่งที่ฝังลึกเราคุยกับแนตตี้เรื่องอะไรนะจำไม่ได้ไม่เป็นไร So frustrating. อ๋อโอเคจำได้ละฮัลโหลปะ You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. น่าจะพึ่งผิดคนละ So frustrating. น่าจะพึ่งผิดคนละอาจารย์ She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Damn. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate.
It involves What the fuck holding is a that magic animal? leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. แบบน่าจะอธิบายหน่อย Self-transfiguration นะ is common แบบ among กู students at ไม่เคย Wellington. ดูกูไม่เคยดู But ฮอกวอตส์ไม่เคยดู Professor แฮร์รี่พอตเตอร์ thinks จะรู้ได้ยังไง it is much too dangerous to teach at Hogwarts. มักเกิลกูก็ไม่รู้ตอนแรกว่าแปลว่าอะไรกูต้องไปเซิร์ชดูคือคนที่เกิดมาโดยไม่มีเวทมนต์ Your animagus will take. Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. How does it feel to transform into an animal? โอเค Well, the first แปลงเป็นสัตว์ time ได้ it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong ก็ double คนจริงก็ค่อนข้าง heartbeat. เดาไว้อยู่แล้ว But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. อ๋อ She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. อ๋ออ๋ออย่าให้กูตอบแบบนี้นี่มันเรื่องของแม่ลูกกูไม่เกี่ยวไอ้ไงเราจะไปกับเราจะพานัดสายเข้าสู่ Liberal Phase หรือว่าเราจะให้นัดสายเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ต่อไปคุณแม่ครับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นห่วงแต่ว่าชีวิตคือการเดินทาง We're making good progress. We can't quit now. I agree. I have never considered quitting, even for a moment. You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. Shit. I must deal กูกลายเป็น with ตัวอย่าง Rookwood ไป and แล้ว Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. กูไม่ใช่นักเรียนตัวอย่างเข้าใจไหม Thank you for being here during that rather awkward conversation. เราปีนขึ้นได้ไหมวะเฮ้ยขึ้นได้ด้วยขึ้นไปทำไมขึ้นทำตีอะไรวะต้องไปไหนกูอ่ะอ้าวไปไหนอ่ะGoodbye ไปคุยกับป๊อปปี้คุยที่ไหนฮอกมีดโอเคSometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Sorry It's not like her to forget. ผมต้องแปลให้ฟังไหมพวกบทตรงเนี้ยเพราะแบบอย่างที่บอกผมบอกไว้ว่าพวกเควสลองเนี่ยผมจะไม่แปลเพราะว่ามันเหนื่อยมาก I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howin for the measles. What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in Plimpies. What did you find out about the dragon you were tracking? I realised that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. คิดเค
How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. She's a genius. What the fuck? You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. อ้าวพากูไปเลยเหรอ นึกว่ากูต้องวาร์ปไปเอาเปล่าอ้าว Here we are. อ้าว I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. ดูมึงหนาว Perhaps นะ nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her. Keeping it will make me just as bad as the poachers. not no. I partly disagree. If you're right about finding her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping guard over. It might also be more charred than anywhere else, I imagine. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one กู more อยู่ไหนวะ thing. เนี่ย Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready. อาจิเทต when แปล you ว่า are. อะไรอ้าวกูต้องนำโอเคเย้ย There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared Damn. like the other dragons. มังกรตัวเป็นๆแม่จ๋าหนูเห็นมังกรตัวเป็นๆ Holy shit เราจะเข้าไปจริงๆอ่ะ Poor thing must Oh, be yeah. worried sick, wondering what happened to her egg. แล้วมันมี For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least อ๋อ until มา we ป่า do what we came to do. ตุ้ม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  At least Patroclus Totalus. Reparo. fantastic. There she is again. แล้วทำไมรังมันไม่มีสิ่งก่อสร้าง From a distance. artificial เยอะขนาดนี้มันถึงมี artifact เยอะขนาดนี้ใช้คำถูกวะ How good her eyesight is. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Watch your step. นั่นอะไร Starved to pick off a grabhorn. Or just raring for a fight. Quiet, what was that? จะรู้ไหมเอา อ้าว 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 ได้ไง โอ้โหเฮียไหน อ้าว คนละฝั่งเลย
ไม่ให้หัดกลับมาแล้วก็ยิงเราเพราะว่ามันจะยากกว่านั้นนะโอ้ดิชิต Keep at it. We've just got to make it to the nest. ทำไร2 ลูกอ่ะปกติมันยิง3ด้วยอย่างไม่มี3มีแค่2 Not a warm welcome. It's a little too warm, if you ask me. I don't suppose she listened to reason. I'd normally try, but we're well past. Get to that opening below her. ลูกเดียวตัวอันนี้ขอบคุณรีบออกโอ้โหแต่ให้มันเร็วกว่านี้ Brilliant. There's the nest. We're almost there. อะไรขอบคุณครับ Why is every bridge here broken? Reparo. ทำไมมันถึงมีสะพานอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกก่อนเถอะ Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. เอาไปแม่งมายืนยิ้มอยู่นะไอ้สัส มึงเป็นคนพูดเองก็ต้องรีบเอาไปคืนโอ้ ก็ตลกหน้าตัวเองชิบ That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Just very fun. I was hoping to look around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. I'm ready whenever you are. เราอยู่ที่ไหนวะไม่ให้กูดูด้วย กูอยู่โซนไหนของโลกก็ไม่รู้แล้วทำไมแล้วเราจะอยู่ต่อทำไมวะอ้าวแล้วกดอยู่ต่อทำไมเนี่ย I can't believe any of what just happened. Still taking it all in? No. I think I'm ready to leave if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? ยัง Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. What do you mean? อีนี่พี่ป๊อปปี้มึงมีเซนส์แต่มึงไม่บอกกูนะ มีเซนส์แต่มึงไม่บอกกูนะว่ายังไงอ้าว
เย้ย so blind. บอกกูนิดนึงอ้าวแล้วจะอ้าว I beg to speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. นี่เหรอ Is everything all right? ไม่น่าใช่ Bless you. Thank you for asking. I'm Betty. Betty Bugbrook. And no, everything is not all right. It's my dear friend Hazel. She's in trouble. Hazel? Yes. Oh, she's a unicorn. Known What? her for years. She doesn't like to leave the forest, so I visit her once a week to brush out her mane and bring her some treats. Her coat is glorious. Well, the last time I saw her, we were violently attacked by a pack of wolves. Hazel, loyal friend that she is, leapt in front to protect me, and in the process, I fear she may have been injured. I'm sorry to hear that. I want to help her, but she seems to have gone into hiding, out of fear, I'd imagine. I know you Hogwarts students learn a fair bit about caring for beasts. Perhaps you could find my unicorn friend and get her somewhere safe so that she can heal. กูไม่อยากรู้ I'll keep an eye out for your unicorn friend and take her to safety if I see her. Oh, you've a good soul. I can always tell. Please, don't risk your own safety, though. I don't know precisely where she is, but I can tell you that her den is north of Hogsmeade. And although I haven't been able to brush her lately, I imagine she still has the brightest, most beautiful coat of her entire herd. โอ้พิซานโอ้พวกมันโอ้โหไก่นั่นนะมึงบอกว่าไปปัดขนมันบ้าเป็นบางครั้งเหรอแต่นั่นมัน500เลยนะมันไกลนะพี่ Why isn't that the? Sounds as if she's in trouble. Okay. Oops. Sorry. เฮ้ยไกลแล้วเนี่ย Are you ready to put an end to Harlow? Surely. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. Okay. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. ง่ายๆก็คือ Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Revelio. ตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกก็คือการหาอะไรไม่ใช่หาหลักฐานไปจัดการกับฮาโลนะฮะให้เอาผิดได้เหมือนในเรื่องปกติที่แบบรู้ว่าไอ้ที่นี่ทำเฮียแต่แบบทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานวิ่งสิวันนี้มันช่างเลวร้าย Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow.
I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a Gringotts. curse breaker for them. Harlow approached me about helping him Joanna. extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. ก็ดับไปแล้ Why ว wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths Understood. Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Some evidence worth hanging on to. เอาจริงปะ Thank you. แอบง่วง นั่งฟังแบงค์พูด The อะ Bickles are two แอบง่วงเหมือน friends. กัน แต่เราก็ไม่อยากจะพลาดรายละเอียดใดๆไป Otto Dibble likes glad rags. I should check there. Hello Please tell me you Give didn't my- take it, but perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It พี่คือใครวะ started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. เยอะ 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 ไอ้เหี้ย Could you give me a bit more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money.
Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. I met Mr. Hill the day of the troll attack. ฮิวคือใครวะ อ๋อ Why don't you just tell him? He's a ใช่ lovely ไหม man. ไอคนที่เป็นขายชุดปะที่เสนอชุดให้เรา This is all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly and Rosie as well. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. let's go Now to find the last of Mr. Bickle's friends. คนสุดท้ายละกูจะมานั่งฟังเรื่องราวพวกมึงทั้งหมดกูจะเป็นผู้รับฟังสารทุกข์สุขดิบของทุกๆคนเอง This Filbert must be around here somewhere. Hello Excuse me, Mr. Filbert. Mr. I wondered Filbert if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. Technically You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core, still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Finally Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. หน้าตีโอ้โหไกลแกใช่ไหม It's not like Natty to be late. อ้าว She said she was going to the Hog's Head. Oh. Perhaps I'll find her there. ไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เลยไงก็ไม่น่าทำให้ผมเสียเวลาขนาดนี้น่าโดนจับไปแล้ว เนี่ยแล้วเนี่ยก็จะแบบชิบหายละ Must be around here somewhere. อะไรอ้าว Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. กลางเมืองเลยนะ ตรงแบบกลางเมืองเลยอะพี่ Nosy little students get what's coming to them. What did you say? Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Hehe. You just have to learn the lesson the hard way.
ไม่เป็นไรนะตีกูจะเป็นเจ้าชายขี่ม้าดำไปช่วยมึงเองต้นม้าดำเพราะว่าม้าขาวไว้ให้กับอเดเลโอเคปะ There must be another way forward. อ้าวดิบอลโซกูไปแล้วคนนึงไม่ใช่ดิบอลโซด้วยมันคืออะไรนะไม่ใช่ Accio. ตึง A hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. optional ว่ะ let's go I'd better be sure I'm not seen. ทำไมมันเหมือนมีอะไรกันกัดเลยหรอวะ Revelio. เนี่ยเฮียเยอะไปหน่อยนะไม่น่าจะเคลียร์ได้อาจจะต้องไปเคลียร์คนนู่นก่อนคนนู่นอะคนนู่นที่เบอร์32อะไปเลย There's been nothing but trouble about us. มันมีวิธีเราจะขึ้นข้างบนได้ไหมอย่าหันมา What are we even doing here? We ought to be at the Hogshead. This is a waste of our time. ขันพอดีชิบหายเอ้ยไปนู่นนั่นอยู่ไหน It's about time Rookwood took control. He doesn't need Ranrock. โดดไม่ได้มันไม่ให้ปีนมันปีนได้เอาจริงๆโถเศร้าอ่ะ They teach the dark arts at other schools. Why should Hogwarts be any different? มันมีทางที่เราจะขึ้นบันไดตรงนั้นได้ไหมไม่มีให้กูเข้าไป Can't believe we're forced to work with these goblins. I don't want to work with goblins. Not now, not ever. Rookwood's gone mad. ไม่ได้ Pull yourself together. Can't be going บันไดอะไรวะเนี่ย ใครมันสร้างวะกูถามจริงนี่มันการบอกแนวบันไดอะไรเนี่ยกูจะบ้า We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. She's determined to say nothing. The boss will deal with her when he arrives. อ้าวไม่ตายด้วยอีเหี้ยไม่ตายแม่งไม่ตายแม่งไม่ตายบอมบาร่ากูยังได้ไม่ได้เอาไปก็ทีโก้อ้าวทำไมกูต้องไปไฟไม่ได้ไม่เป็นไรนี่ฟินโดคอนฟิงโก้แล้วเอาไปแดก He must be here somewhere. Hello. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rave. He will tell you what you need. Ready to help. มึงคือใครวะอ๋อโอเคขอหาอย่างอื่นก่อนนะมามันน่าจะมีกูตกใจ Lumos. ไม่ใช่เปิดไฟทำไม I've never seen such a look of fear in your eyes. Eh? I should think an ant would show more metal. Petrificus totalis. อุ๊ยโอ้โห
แม่งไม่ตายเลยทำไมเป็นเฮียไม่มาเอาไปครูซิโอไปแดกโดนไหมนะเฮ้ยโอ้โหมึงบาสเลยหัวบาสโคเทโก้ตุบไปปลายคอนฟริงโก้แล้วเอาบอมบาร์ด้าไปแดกอีกทีนึงโคเทโก้อย่างแล้วกูจะหายนั่นยังไง The book of poems that was taken from Albus Filbert. He'll be thrilled to have this back. แล้วอีกอันหนึ่งอะ Revelio. กูจะหาเจอไหมวันเนี้ยนี่มันทางเดิมแล้วกูจะหาเจอไหมเนี่ยนี่ใส่วะนี่บอก Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. แล้วมันเกิดอะไรอยู่ไฟมัน And there's an anti-apparition jinx on the cells. มันบอกว่าดูข้างหลังมันมี Natty's skill with wandless magic. ปาร์ตี้ EDM อยู่ I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. I'll find Your it. friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked by something. Revelio. อยู่ในนี้ด้วยเหรอ Mr. Rabe's wand could be in there. Confringo. Nope. Revelio. My wand is somewhere in this room. I can tell. I can't. ขอคำใบ้หน่อย Nope. Any luck with my wand? Please. โอ้ไม่ช่วยเหี้ยเลยว่าไงไม่มีคำใบ้อะไรทั้งนั้นจะหาเจอไหมวันเนี้ย Confringo. Bombarda. Nope. ในห้องนี้เหรอ Pardon? ไม่มีอะไรเลยฮะ What? ฮะ What? ฮะ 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 Mr. Rabe's wand must be nearby if he can sense it from it. Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have Easy. this back. ไม่ easy แหละกดมั่ว Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. ยังปาร์ตี้อยู่ You best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. ทำอะไร อ้าว มันก็แค่ทำอย่างเงี้ยไม่ทำอะไรเลย เนี่ยผมก็ทำได้ ข้างในมีของไหม Thank you, Me no. Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery.
I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. ย่อย Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. ไม่เจอหรอกหน้าโจกูแค่หายตัวแล้วก็ไปแล้วบายแล้วกลับยังไงนามี Let's find Officer Singer and put an end to Harlow. ไปทางไหนกลับไปทางนั้นเลยอ้าว Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Road told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabel right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. ก็บัตตินี้ไหนมีจดหมายมาใหม่ไหมป๊อปปี้ถึงเวลาให้จดหมายใหม่ละไม่มีอ่ะจะได้บอกอ้าวนี่ไงให้ไปแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านเย้ยนี่ไง The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. มีไหมเดี๋ยวมีกูจะไปหาป๊อปปี้ละ Hogsmeade, here I come. ไม่มีโอเคอ้าวกดผิดไปที่ไปไหนวะ ที่ไหนวะเนี่ยไปไหนวะป๊อปเพย์อ้าวสัตว์ของฝากนักสำรวจ
ที่เดิมแล้ว Oh, good, you're safe. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Oops. Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. It has rotational wings that allow it to dart quickly in any direction. In fact, the golden snitch in Quidditch is based on the Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. Why would Snidgets be valuable to poachers? They make more money with Snidgets than they ever would have fighting dragons. The golden Snidget's feathers and eyes are incredibly valuable. That's why they're believed to be extinct. They were hunted out of existence by wizard kind. If the poachers found some now, I can't bear to think about the horrific way they'd be bred and killed for profit. Where exactly are these Snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs, they'd want the Snidgets protected at all costs. Okay. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. ก็แค่ขี่ฮิปโปกิฟแล้วก็ไปโชว์ให้ดูว่านี่ฮิปโปกิฟยังเชื่อใจกูเลยทำไมมึงจะไม่เชื่อใจล่ะใช่ไหมแล้วกูมาเพื่อคุยแค่นี้นะเควสมึงกูยังไม่เสร็จไอ้สัสแบบนี้แหละอย่าทำอีกสักเควสหนึ่งอ่ะก่อนจบ What the โอ้มึงตีโค้งนี่นะใช้ยังไงวะกูลืม R2 ปุ้ง Hazel must be here somewhere. กูถามจริงอ๋อกูเห็นละโอ้โห6 มาร์คกูจะบ้าแตก Settle yourself. I mean, ยูนิคอร์น
Revelio. เอาอีกจับอีกกูนี่แหละมือจับสัตว์อันดับหนึ่งเฮ้ยอ้าวว่าไงเซนทอร์หมดดีสนใจจะคุยเรื่องคุยกันไหมพอดีป๊อปปี้ชักช้าเดี๋ยวเราก็เลยมาคุยก่อนโอเคไม่คุยก็ไม่คุยกูจับกวางแทนได้ไหมเดี๋ยวนะกูต้องจับอีกเหรอเดมกูดูว่าจับตัวเดียวก็เสร็จแล้ววัดดัสอ๋อนั่นหมาป่าต้องมาอยู่ไหนวะโอ้ต้องมาจับยูนิคอร์นอีกแล้วนั่นอะไรอ๋อเซนโทษMight I remark? ขำเฮียอะไรนี่อะไรป่าI know what the fuck is a unicorn อ๋อตรงนู้นโคตรตาบอด Petrificus totalis. ไหนวะ Revelio. อ้าว What the fuck is it เจอแต่กว้างเลยใช่ไหมโอเคเลยจับกระต่ายไปให้แทนได้ไหมคล้ายๆกันแหละอยู่ไหนวะหามาไม่เจออ้าวไก่อยู่ในป่าเป็นอะไรนี่เป็นภาพที่ไม่ถูกต้องเป็นภาพที่ไม่คุ้นเคยซะเลยไหนวะยูนิคอร์น Hello Do you exist Revelio. ลำบากบอกเลยกูบินละ Hello This is the moose ก็ทำไมจะยูนิคอร์นวะตาบอดด้วยวะเนี่ยกูเจอละสัตว์แล้วก็หายไปเลยเอ๊ะมึงวาร์ปได้เหรอชื่อม้าผีกูเพิ่งเห็นหน้าอ่าวเนี่ยสัตว์วันนี้บิดออฟเชดเต็มเดี๋ยวค่อยไปที่หลังแล้วเราทำไงอ่ะโอ้
เอาตัวไหนราคาถูกสุดเนี่ยถูกสุดแล้วไม่เกี่ยวนี่ว่าราคาเท่ากันเลยแต่มันหายากกว่านะตัวเนี้ยเอาไปไม่ทันแน่ฮึฮึมานี่ไปที่สุด I can take Hazel back to a vivarium now. I should let Madame Bugbrook know she's safe. แม่งDoes it get any more cozy than Hogsmeade? ถึงแล้ว Mrs. Bugbrook ใช่ไหมวันชื่อถูกมั้ยเนี่ยอ้าว Madame Bugbrook, I found your unicorn friend Hazel. Oh, what a relief! Is she all right? Are you all right? Do you have a safe place for her to stay? We're both fine. And I have a safe place for her at Hogwarts. You've a kind heart, you do. I'm relieved and thankful that you'll take care of her. I shall miss my sweet pointy pony, but I know she's safer away from the poachers. Do give her a nice brushing for me, won't you? Take good care of Hazel now. Sure อันนี้แหละขอใส่ไอเทมเราต้องไปนี่หนึ่งนะวะโอ้เยอะเยอะนะไม่มีของที่มีนี่วะCome in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. หายหาย I haven't said it before. It's a เนี่ย pleasure. คุณนี่คุณหิวที่ผมพูดถึงI suspect you have a sharp eye for แค่นี้ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะไปลอง เราจะไปลองที่ทำให้เราไม่สามารถที่ทำให้เราเสียเวลาหลายนาทีถ้าได้คือไปต่อถ้าไม่ได้คือปิดสตรีมตรงนั้นเลยโอเคปะปะ เรามาดูกันถ้าได้เราจะไปต่อถ้าไม่ได้เราจะจบกันตรงนี้เลยพูดถ้าเราพูดเตรียมไว้ก่อนได้ไหมแบบเตรียมปิดละ เราพูดเตรียมปิดกันเลยไหมแบบก็มีแค่ว่าเรื่องที่แบบเรื่องการสตรีมก็อาจจะแบบอาจจะยังแปลกๆอยู่ช่วงนี้ยังแปลกๆอยู่อีกสักอาทิตย์หนึ่งมั้งคิดว่าแต่แบบก็คงจะพยายามหาเวลามาสตรีมฮอกวอตส์แล้วก็รีบเคลียร์ซีรีส์นี้ให้จบจริงๆแล้วเพราะเริ่มขี้เกียจเล่นละยอมรับจริงๆว่าเริ่มขี้เกียจเล่นก็แค่นั้นแหละถ้าเกิดส่วนเวลาจบซีรีส์นี้ก็คงจะหาเกมมาเล่นให้มันตามตารางกันเนาะก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องเองนะฮะนี่แหละใบไม้ไม่มีอะไรก็เอาเป็นว่า
เรายังได้ไปต่ออ่ะโอ้โหเป็นไงพอกูจะจากตรงกูได้เล่นเลยเล่นก่อนก็ได้เนี่ยพอกูจะไปปุ๊บกูได้เล่นเลยชีวิตว่าไปกันแบบเร็วๆไปที่ไหนวะนี่งงตรงนี้แล้วเขาแม่งมันไส้ทางซ้ายมีอะไรไหมไม่มีทุกอย่างดูจะเป็นหลุมล่วงลงไปโอเคทางซ้ายไม่มีฉากเฉยYou've seen how much a single feather fetches. Just imagine how. No! ไม่ทันหรอกไอ้หนุ่มตุ้มขอบคุณครับแล้วเข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ยนบโอเคไหนตัวนึงอ๋อไปเลยสกุ๊ปโอ้ no ไม่สนข้ามไปเลยโอ้ยตกใจหมดมีคนยืนทางขวามีคนยืนทางซ้าย Just because I'm a poacher doesn't mean I dislike beasts. We had a Neasel at our house. I wept when he died. Is that someone over there? อ้าวมันจะไปเลยกันปลาอ้าวไปเลยแล้วกัน The beasts around here can sleep a bit easier now. โอเคแล้วไงต่อไม่มีอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง The phoenix อ้าวตัวแค่นี้ค่อนข้างห่างจากจินตนาการอย่างมาก It almost seems as if it wants me to follow it. I need to find it before the poachers do. ค่อนข้างไม่เหมือนที่จินตนาการไว้ไม่มีอะไรที่ใช้ได้ใช่ไหมโอเคน่าจะไปต่อนั่นแหละหรือว่ากูเล่นโดตามากไปภาพสิ่งที่เรียกว่าฟินิกมันเลยแปลกและแตกต่างอ้าวนั่นแหละอ้าวอันนี้คือ สัตว์เลยกูต้องไปเปิดต้องไปเรียนรู้อารมณ์ฮาวาร่าที่ดีกว่านี้มั้งไม่ได้จริงงู There it is again. ไหนวะปกติเป็นนีออนยังไม่เห็นเฮียเลยอะไรวะเนี่ยมี something อยู่ตรงนั้นโตไหมล่ะขอฟันนักสำรวจคนครับ
ไปต่อมันก็เยอะนะทางอ้อมเนี่ยใครเป็นคนคิดใครเป็นคนคิดอะไรที่มันเสียเวลาขนาดนี้จะถามว่าไปเก็บไหมเก็บอะไร what the fuck อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลยอ้าวหลอกกูแมงมุมโอเคเลยครูซิโอโอ้ยอดว่าเกือบบอมบาร์ด้าโคเทโก้กูไม่ได้สู้นานกูลืมลบหลบแหลกกันดีมึงมานี่เลยไอ้สัส 8 legs is simply too many. ทางไหนวะเนี่ยเย้ยครูซิโอไปเลยมันการไล่ครูซิโอที่ไม่มันนะซะเลยแบบครูซิโอและบอสครูซิโอ มันไล่ไงแล้วกูจะไล่ยังไงเย้ยอ้าวแล้วอะไรอยู่ข้างหลังอะไรปะโอ้ my ครูซิโอไปก่อนเลยไม่เจ็บเลยสักนิดครูซิโออะไรไม่รู้กูลืมท่าหลบคอนฟริงโก้ดิฟฟินโดโคเทโก้ซูเปอร์ไฟครูซิโอไปอีกทีหนึ่งบอมบาร่าโคเทโก้ซูเปอร์ไฟอีกทีหนึ่งตัวต่อไปหลบคอนฟริงโก้ดิฟฟินโดแล้วอะไรไม่รู้กูจะเรียกว่าอะไรเหมือนกันหลบบอมบาร่าแล้วครูซิโอไปหนึ่งทีโคเทโก้ซูเปอร์ไฟดิฟฟินโดโคเทโก้ซูเปอร์ไฟหมดยังบอมบาร่าโดนไปเนี่ยอย่ามาไล่ก่อนกูอ่ะกูไล่ทีหลังด้วยโว้ยเอาไปแดงเสียคอมโบเลยไล่ทีหลังเก็บสิให้ฉันนั้นดูละจะก้มทำไมวะเธอได้ไหมไม่มีอะไรเลยนี่หว่าหลอกกูบอมบาร์ดเก็บมาทำไมไม่รู้หรอกจริงปะเราเก็บพืชมาเยอะมากแต่เราไม่รู้เลยว่าเก็บไปทำไมเพราะเราไม่เคยปรุงยาสักครั้งนึงทางไหนวะอ๋อ Damn Hello. I'm here to help. I can take you somewhere safe. ยืนให้จับเลยกูจำได้ว่าพื้นที่กูเก็บไม่พอนะ Let's get you back to the room. กูจำได้ว่าพื้นที่กูเก็บกูไม่พอนะเอาจริงๆแล้วพี่ดิ๊กบอกเอากูไว้สักทีเฮียกูไม่ไหวละเกลียดหนีไอสัตว์พี่นี่พวกพี่นี่ก็จับกูอยู่นั่นแหละ I should investigate. อ้าวเอาวันนักสำรวจกูอยู่ไหนเย้ย
Did you find the phoenix? Yes, Deke. And I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable. Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to... ปล่อยมันตัวนี้เลย My heavens. มีที่ใหม่อีกโอ้มึงห้องมึงเยอะนะ What a beauty. You keep it close.ชอบความแบบไม่รู้จะทำไงให้มันสวยก็เลยเอาแสงจากวิวเรียมาใส่ Professor and Deke were right to tell you about the room of requirement. Look at all you've done and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. Deke is grateful for the kind words and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. เย้มีเรื่องตลกอย่างหนึ่งนะคือแบบดิ๊กบอกว่าดิ๊กคิดถูกแล้วที่มอบห้องแห่ง requirement ให้กับเราในความหมายของดิ๊กก็คงจะหมายถึงแบบเอ้ยเราจะได้ไปช่วยเหลือสัตว์อะไรพวกนี้เยอะแยะแต่ขณะที่ศาสตราจารย์วิลซี่ก็เรียกว่าอะไรอะแบบก็มีปัญหากับการที่เราแบบไปอยู่แบบยังไงดีวะไปอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามพวกเนี้ยค่อนข้างน่าแปลกแบบเอ๊ะสรุปยังไงจานจะเอาไงว่าปล่อยทำไมวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเกลื่อนไม่รู้ยังไม่อยากเอาไปขายยัดให้มันเต็มไปก่อนไปหมดเลยไปหมดเลยมึงอยู่นี่กันมานะเราไปดูห้องใหม่ดีกว่าว้าว damn look at this แล้วมาขัดมันกันเอาไปแดกด้วยฮะแล้วเอานั้นมาให้กูขอบคุณเอาไปทำไมไม่รู้แต่ว่าก็คงมีประโยชน์แหละ somehow เราก็ต้องมาหาของขวัญนักสำรวจขอบคุณครับก็น่าจะหมดแล้วป่ะสำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรละปล่อยสัตว์ก่อนก็ว่านะฮะเราพูดอะไรเราพูดเก่งจบไปแล้วนะก็ถือว่าก่อนว่าจากลากันไว้แค่นี้เลยแล้วกันไว้เจอกันใหม่สตรีมหน้านะฮะขอให้ทุกคนมีวันนี้วันอะไรวะวันนี้วันเสาร์ขอให้ทุกคนมีสุดสัปดาห์ที่ดีนะฮะถึงแม้จะผ่านไปแล้ววันหนึ่งก็ตามแต่ก็บ๊ายบาย